Der staatliche Geesbock vun Kurt Dehn. Frieher hen die Leit, ob jung, ob alte, uf'm Dorf noch e Gees sich ghalte. Un drum war dort uf jeden Fall ach irgendwo en Bock im Stall. Der Bock, der hot dezu gedient, dass der, wu'n ghat hot, Geld verdient. Un zwar vor allem, des is klar, damit der Nochwuchs gsichert war. E Gees war domols nedig als, die Leit waren arm als in de Palz. Do is es eenes Dags passiert, dass der, wu mer die Gees hieführt, der, wu den Geesbock ghalte hot, machulle war un ganz bankrott. Grad is dann de Gerichtsvollzieher am Nochmittag so gege 4 dort neigange, hot den Bock gepfennt. Glei druf, do kummt in dem Moment e altes Fräche mit erem Stecke un ere Gees, na ja, fer die zu decke. Na ja, hot der Beamte gsproch, kumm, Bock, geh her, des mache mer noch. Doch was der Bock hätt mache gsollt, es hot er ums Verrecke net gewollt. So nemmt die Fraa halt jetzt ihr Gees un secht: „Ach, des is der vielleicht en Kees. Is kaum beim Staat, des is zum Lache. Un schon will der Bock grad nix mehr mache.“